رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул баракат тӀалаб гьабун, шафагӀат тӀалаб гьабун, жакъа гьанир данделъарал киналго диналъул вацалазда, яцалазда Аллагьасул рахӀмат, Аллагьасул баракат тӀаде рещтӀунеб, рещтӀунеб, тӀаса ин гьечӀеб тӀаде рещтӀаги. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат, аварагасул нух халкъалда гьоркьоб цӀи гьабизе, гьеб лъазабизе, гьелда гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъине, цо къадарагӀаги бажарараб куцалъ жигар гьабун жакъа данделъарал нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, Аллагьас мунагьал чурун, аварагасул шафагӀатгун гьадин тӀаде рахъине хъван батаги метер махӀшаралъул къоялъги. Диналъул вацал, щинаб заманалда умматалда жаниб бидгӀа, мункар тӀибитӀараб мехалъ, гӀилмуялъул агьлуялъ гьелде инкарги ккечӀеб мехалъ, халкъалда жаниб гьеб жо суннатлъун кколила халкъалъила абун бицун буго АвзагӀиясул рагӀи буго. Гьединлъидал дир пикру ккана, жакъа къоялда жаниб балагьараб мехалъ кутакалдасан жагьил чияс кутакалдасан гӀалимчи какун, гӀалимчиясде кӀал кьабулеб буго кутакалдасан. ГӀадатияв, хӀатта хӀажатханалъул адабгицин лъаларев чияс, гӀумруялъ гӀелмуялда жаниб гӀумруги тӀамурав, мутагӀилзабазе гӀумру дарс кьолаго гӀумруги жинца тӀамурав, исламалъе дагӀваталъе гӀумру кьурав чи какулев вихьараб мехалъ, гьелдаса кӀудияб питна, диналъул вацал, чанги букӀун батиларо. Гьединлъидал цо дагьа гӀелмуги, гӀелмуялъул агьлуги, гьелъул хиралъиги, гьезул бугеб хӀурматги, нилъеда умматалдасан тӀалаб, аварагасул бугеб тӀалабги цо дагьа бицина, диналъул вацал. Аллагьас гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги кӀодо гьабун Къуръаналда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Дуца абе, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жудуда лъай бугелги, лъай гьечӀелги гӀадамал ращалъулищилан. Ращалъуларо, цӀехолеб буго, ращалъулищха ил? Ращалъуларо. Диналъул вацал, гӀалимзаби руго, Аллагьу ТагӀалас нилъер гӀилмияб ишкал ккараб мехалъ, жодохъе русса, гьезда цӀехейилан Аллагьас нилъеда амру гьабурал чагӀи. Аллагьас Къуръаналда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Нуж лъаларелъун ратанани, нужда лъалеб батичӀони, гӀелмуялъул агьлуялда цӀехе нужеца. Гьезухъе русса. Диналъул вацал, гӀалимзабазда гӀайиб чӀвай, гьеб ккола, диналъул вацал, шаригӀаталда гӀайиб чӀвай. Щай? Нилъеца цо гӀалимчи кӀодо гьавула сундуй гӀоло, гьагъас лъазабураб гӀилмуялъе гӀоло, диналъе гӀоло, шаригӀаталъе гӀоло. Бокьарав гьоркьосан чи гӀилмуялъул агьлу сундуй гӀоло нилъеца кӀодо гьавулев? Гъоса жаниб аварагасул суннат, дину шаргӀ букӀиналъ гӀоло гъоса жаниб. Гьанже гъов хӀакъир гьави, диналъул вацал, гьеб жо ккола гъос жинда баччун бугеб шаригӀат хӀакъир гьаби. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абулеб буго: «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه». Дир умматаласан, камилав умматаласан чи кколарила кӀудиясул адабги гьечӀев, гьитӀинасда рахӀмуги гьечӀев, гӀалимасе, нижер гӀалимасе кколеб хӀакъги жинда лъаларев чи, гьев чи жиндир камилав умматалса чи кколаринал. Диналъул вацал, умматалда жаниб бидгӀаби загьирлъичӀила абулеб буго, аварагасул асхӀабзаби инжитари, гӀилмуялъул агьлу инжитари байбихьичӀого. Гьеб мехалъ байбихьанила бидгӀабиги, гьеб мехалъ загьирлъанила умматалда жаниб къосараб батӀи-батӀияб течениябиги, гьеб мехалъ байбихьанила умматалда жаниб гъавгъа, фитнаги. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеда тӀадаб буго гӀилмуялъул агьлуялде хӀурмат гьаби, адаб гьаби. Диналъул вацал, гӀилмуялъул агьлу мукъсан гьариялъ сунде рачунеб? Гьездаса умматалъе щолеб пайда, гӀилмияб мунфагӀат къотӀиялде рачуна, диналъул вацал. МунфагӀат бугеб, пайда бугеб, хӀатта хӀелекогицин какизе гӀалайгьиссалам аварагас нахъ чӀван буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абун буго: «لا تسبوا الديك فإنه يوقظ لصلاة الفجر». Нужеца хӀелеко какугейин, рогьотӀа какде нуж рахъинавулев бугин гьебинав. Нилъ жагьлуялъул бецӀлъиялдасан нур исламалъул канлъуде нилъ рахъинарулел гӀалимзаби кинха, диналъул вацал, какизе бегьулел? Диналъул вацал, гӀалимзаби ккола дин цӀунун тарал хъаравулзаби. Хъаравулзаби нахъе раччараб мехалъ, цо бакӀалда щиб, диналъул вацал, доб бакӀалъул гьабулеб? Хъамал гьабуларищ? Гьеб жо лъугьунел шаригӀаталъул гӀалимзаби какун, гӀалимзаби халкъалда берда-рокьа рортараб мехалъ. Диналъул вацал, нужеца хӀисаб гьабе, диналъул жаниб фитнагун рачӀарал гӀадамазе данде, нилъер Дагъистан, нилъер район, нужеда лъалищ, гӀалимзабаздалъун гуронан гьеб цӀунун хутӀанищан? Щинаб районалда, щинаб росулъ вугев гӀалимчиясул баракаталдалъун, гьезул хӀаракатчиялъул, гьезул жигаралдалъун хутӀана, диналъул вацал, нилъер гьаниб жаниб хутӀараб исламалъул лъалкӀ. Диналъул вацал, гӀалимзаби халкъалда лъикӀлъи маттулел халкъ, хӀайванат, хӀатта ралъдалъ бугеб ччугӀаялъгицин, цӀунцӀраялъгицин жодой дугӀа гьабилан гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго. ХӀакълъунго зоб-ракьалъул агьлуялъ, ралъдалъ бугеб ччугӀа, цӀунцӀраялъ гӀадамазда лъикӀлъи малъулев чиясе дугӀа гьабула. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, Аллагьу ТагӀалас: «إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يترك عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас халкъалдасан цинцасав рекӀелъа гӀилму нахъе босуларила гъозул. ГӀилму нахъе босулила гӀалимзаби нахъе рачиналъул. Цониги гӀалимчи ракьалда, гӀилмуялъул агьлу ракьалда хутӀичӀеб мехалъ гӀалимзабазда церехъалъул ккола жагьилзаби. Гъоза цӀехун, лъачӀого гъоз бекъизе фатваги кьун, жалгоги къосин, жодоца халкъги къосинавулина. Диналъул вацал, гьал гӀалимзаби чӀаго хвезарулев, диналъул вацал. Гъозаса пайда босулареб къагӀидалъ, гъозаса мунфагӀат босулареб къагӀида гъол какун, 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 какун. Гъол чӀаго хвезарулев, диналъул вацал. «العلماء سراج الأمة», – илан, гӀалимзаби умматалъе канлъи кьолел чирхъал ругилан. Гьанже нужеца хӀисаб гьабе, бецӀаб дуниялалда къватӀив вахъарав чиясе чирахъ ццин абунани кив кколев гъов? Цояв гондонив ккола, цояв хъитӀинив ккола, цояв лъарахъе ккола. Гьединав нилъее канлъи кьолел чирхъал ругел гӀалимзабилан абулев. ГӀалимчиясда илан буго, диналъул вацал, фитна, фитна букӀин баккун бачӀинаго лъалин гьаб жо фитна букӀин. Жагьилчиясда бетӀералдаги тирун нахъе араб мех гурин гъо фитна букӀин лъаларилан. Гьа, дие къварагӀун бугонани, цо чиясе къварагӀун бугонани халкъалда гьоркьоб фитна тӀибитӀизабизе. Гъоб лъалев гъура жани гӀалимзабиги ругони, щиб гьабизе кколеб? Бахъизе ккола вакцина. Гьабизе ккола гӀалимзаби цин гъоб фитна биччалел, гъоб лъалел, гъоб бичӀчӀулел гӀадамал, какун, хӀакъиралун, инжит гьарун халкъалда. Цо къоялъ гӀалимчи къватӀив вахъараб мехалъ кӀалъазе, ле, гьаб жо фитна буго. Нилъ кьурулъа гӀодор ралел ругилараб мехалъ, гъов жагьилчиясда ккезабун букӀуна гӀемер какиялъ: «А, мун мунафикъ вар, мун щвани лъала мун». Гьагъадин хьвадулеб къагӀида чӀегӀерабун вукӀуна гъосул бадибгъов. Гьеб буго, диналъул вацал, гьеб нилъедаги гурхӀун, я цониги тӀарикъаталъ, я цониги мазгьабалда гӀелмуялъул агьлуялъул ккарал гъалатӀал рицине ихтияр кьоларо. Гьеб жо хӀарам гьабун буго, диналъул вацал. Хасго жагьилзабазе. قال ابن المعتز абулев чияс абулеб буго: «العالم يعرف الجاهل لأنه كان جاهلا، والجاهل لا يعرف العالم لأنه لم يكن عالما. ГӀалимчиясда жагьилчи лъалила, гъосда гъовги вичӀчӀулила, щайгурелъул гӀалимчи жагьлуялдасан вахарав вугила гӀелмуялде. Цин жагьилчи вукӀун, жагьилчиясда гӀалимчи лъаларила, щайгурелъул гъов гӀалимчилъун вукӀинчӀелъулила. Хасго жагьилчи гӀалимчиясе къимат кьезе лъугьараб мех буго, диналъул вацал, гьеб гӀилмуги гӀилмуялъул агьлуги инжит гьабураб мех. Нахъеги Загьабияс абулеб буго: «الجاهل لا يعلم رتبة نفسه، فكيف يعرف رتبة غيره». Жагьилчиясда жиндирго бугеб уровень лъаларила чиял, гӀалимчиясул уровень гӀай кинал гьесда лъалеб. Диналъул вацал, гъалатӀги кколеб, мунагьалъуги кколел чи рукӀуна, гӀалимзабиги батӀалъи гьечӀо. Аварагзабазе гуронани, мунагьаса хвасарлъи цӀунарав чи гьечӀо дуниялалъул рокъов. СагӀид Афандияс хъвалеб буго: «العالم حبيب الله ولو كان فاسقا، والجاهل عدو الله ولو كان عابدا». ГӀалимчи Аллагьасе хирияв вугила фасикъав ватананиги, жагьилчи Аллагьасул тушман вугила гӀабид ватананиги. Гьелъул мисал бачина, диналъул вацал, цо нухалъ хӀежалда вугеб мехалъ, гьав магъас бицана цадахъ вукӀарав жиндир вацгӀалгун щванила Маккаялде. Жинца абунила къафилаялда: «Ле, диналъул вацал, чӀа, цо дагьаб отдыхги гьабила нилъеца, эмаха хадур рихьина тӀаваф гьабизе, тӀоцебесеб дуе щвараб мехалъ гьабулеб тӀаваф». ЧӀечӀила жинда цадахъ вукӀарав цо гьалмагъ, жиндир гӀагарав чи гьалмагъ вацун анила гъуре. Щванила гъуре, гьале гъуре щвараб мехалъ жал отдыхги гьабунила, чурдизе чурдунила, кьижизе кьижанила, гъуре щванила хадуб. Гьале хадур риччалареха, гӀодоре квералила абуна, дугӀа гьабулеб бугеха, гъолдаса нахъе тӀавафги гьабуниха, гьадин нурги хажал. Щибха нужеца гьабураб, кинха гьабурабила гьикъана инсуц. Ва тӀаваф гьабулеб бакӀалда цӀакъго гӀемерал цӀикӀкӀун чи рукӀунин, цин анин сагӀю гьабизе гъуре. Гъубасан сагӀюги абуни, хадуб тӀавафги абунин, рас къунцӀарабищинаб къунцӀанилан. Гьеле хайилан, я нужер тӀаваф малъун гьечӀо, нужеда тӀаде гӀакӀаги ккун буго, нужеда тӀубараб къоялъ гӀакъубаги гьабун буго нужее йиго нуцӀила. Цин тӀавафги абун хадулъидал гъоб гьабизе кколеб букӀараб сагӀю. Имахал гӀаскӀов вукӀарас абуна, гьаладни жо абулеб мас гӀалимчиясул макьу лъикӀин жагьилчиясул гӀибадатасайилан. Диналъул вацал, имам ал-Маварди, ШафигӀил мазгьабалъул кӀудияв имам вуго гьев чи. Гъос хъвалеб буго, гъосул хӀакъалъулъ Сияру АгӀламин Нубалаада Загьабияс гъосие къимат кьолаго абулеб буго, игӀтизалалда суннаталдасан гьетӀараб, цо дагьа къосараб нухалде гьетӀарав вукӀун вугев, жуго ШафигӀи вугонин гӀакъидаялъулъ. Гъосул хӀакъалъулъ Загьабияс хъвалеб буго гьадин гӀенекке, диналъул вацал, лъикӀа хӀала пикру гьабун: «وبكل حال هو مع بدعة فيه من كبار العلماء». Кинаб хӀалада, кинан ватананиги, гьел Маварди жинда жаниб бидгӀа букӀингун цадахъ чӀахӀиял гӀалимзабаздасан чи вуго гьев. «فلو أهدرنا كل عالم زل لما سلم معنا إلا القليل». Нилъеца гъалатӀ кканщинав чиясе тӀаде мухъ цӀалеб букӀараанани, нилъеда цадахъ сах-саламатго цӀа дагьав гурони чи умматалда жаниб хутӀиларанилан. Балагье, диналъул вацал, осухъ щибани гъалатӀ ккун рагӀула, удул кивани вукӀун рагӀула, гьаб щибани букӀун рагӀула абун, гьадинаб гъавгъав бу умматалда жаниб гьабулеб. Гьале гьаб мангьаж, гьаб мавкъиф, гьаб къагӀида къварагӀун буго, диналъул вацал, нилъеца кутакаласа хӀажат жакъасеб нилъеца кквезе букӀин. Имаму аз-Загьабияс нахъеги хъвалеб буго: «أرني إماما من الكبار سلم من الخطأ والوهم». ЦогӀаги чӀахӀиял гӀалимзабазаса имам вихьизаве жинда, гъалатӀ ккечӀеб, хатӀа ккечӀеб, гьелдаса сах-саламаталъ хутӀарав. ЦогӀаги вихьизавилан. Инсанасухъа гъалатӀги кколеб, диналъул вацал, хатӀаги кколеб. Аварагзаби гурони гьел хатӀа абусаги гӀицӀал гьечӀел. ХӀатта асхӀабзабиги аварагасда гӀаскӀуги гьезулги хатӀа ккарав. Гьесдаса ккола ХӀатӀиб ибну БалтагӀа абулев аварагасул асхӀаб, радияллагьу гӀангьум, тӀоцебе гьижра гьабурав, аварагасда цадахъ дов Бадруялда гъазаватги гьабурав гьав чи, гӀалайгьиссалам аварагас асхӀабзабазда лъазабула нилъ Маккаялда рилълъине руго кӀанцӀизе. Нужеца балъго гьабе, вореги къватӀибеги бицунги. Гьав ХӀатӀиб ибну БалтагӀат абулев чияс Маккаялде унев чӀужугӀаданалъухъ хъвазеги хъван кагъат битӀула, МухӀаммад, гьасул асхӀабзабиги тӀаде кӀанцӀизехъин Маккаялде. ГӀалайгьиссалам аварагас Аллагьасде гьарун букӀуна, БетӀергьан Аллагь, гьаб жудер гьаб иш балъго гьабе халкъалдасайилан, дозухъе хасго, дозухъе балъго гьабейилан. Гъоб дугӀа Аллагьас къабул гьабун, вачӀун Жибрилго бицуна, гьас кагъат ине буго битӀун дубейилан. АхӀизе ахӀун ГӀалиги, Микъдадги, Зубайрги, лъабавго асхӀабги ахӀун, гӀалайгьиссалам аварагас, ав нуж а, пуланаб бакӀалда ахикь, нужеда ратизе буго чӀужугӀадан, гьелъухъа нужеца кагъат нахъе босе. Уна гьал чуги тӀамун рекерун, щварама дуре кье гьаниб кагъат гьечӀила абулъ. Балагьул аз гъубавтул гьегьалда жаниб варанилго гьеб батуларо. ГӀалица абула, гӀалайгьиссалам авараг мекъса ккезе рес гьечӀо. Дуца кагъат жудухъе кье, кьечӀони жеца жудуца тӀаса ретӀел бахъизе буго дувас. Мун дуегӀан вуссейила абула ГӀалида, вуссанила расада гьоркьоса бахъун бачӀанила кагъат. Босула гӀалайгьиссалам аварагас хутӀа босун гъоб. Батула ХӀатӀиб ибну БалтагӀа абулев чияс бусурбабазул, гьагъадигӀан кӀудияв аварагасул аманатха. Гьагъаб жо къватӀибе кьун дозухъе, капурзабазухъе щвезабулеб. АхӀула гӀалайгьиссалам аварагас ХӀатӀиб. Щиб, ХӀатӀиб, дуца гьабураб жо, щай мун гьаб жо гьабизе мун тӀамур, гӀалайгьиссалам аварагас гьикъула. Ос абула, дуца гӀедегӀин абуге, авараг, жиндие хӀукму къотӀизе. Жо исламалдаса вуссун, куфру къабул гьабун, гьабураб жо гуро жинца. Дуда цадахъ рачӀарал асхӀабзабазул дуда руго гӀагарлъи къурайшиял. Жиндир я къурайшиял гӀагарлъи гьечӀо, я насаб гьечӀо дуба, азул цӀунун бугеб гӀадин дуба Маккаялда боцӀи цӀунизе букӀине. Жо жиндие доз гьабураб гӀаданлъиялъул жиндие бокьун букӀана дозда данде цо гӀаданлъи гьабизе, гьедин хъвараб кагъат букӀана, бичас авараг, жинца. Гьас битӀараб бицанила гӀалайгьиссалам аварагас. ГӀумар асхӀабас абула, бичасул аварагила, гьав мунафикъасул габур къотӀизе виччан тела жуйнав. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, я ГӀумарила, гьав вугила Бадралъул гъазаваталда гӀахьаллъарав чи. ГӀалайгьиссалам аварагасда ракӀазе щвезабула, гьав чи гъалатӀ ккарав чи вугонаниги жакъа, пулана нилъее къо ккараб къоялъ гӀаскӀу ватарав чи вукӀин. Гьав чи вугила нилъеда Бадралъул гъазаваталъ къоялъ данделъарав, гӀахьаллъарав, гьезда гьоркьов вукӀарав чи. Щибила лъалеб Аллагьас, ле, гъаб Бадралъул агьлу, Аллагь нужеда тӀасаги лъугьана. Нужеца гӀибадат гьабулеб, бокьараб гӀамал гьабулел рукӀа нуж, Аллагь нужеда мунагь чурав абулев гьездасан гьоркьосан чи вати рес гьечӀищила абун. ГӀалайгьиссалам аварагас я гьав какизе виччачӀо, балагьаб къисалда жаниб вужу, я гьасда гӀайиб чӀвазе виччачӀо, мунафикъилан рехсезе виччачӀо, аварагасе хиянат гьабурав чиха. Бусурбабазул балъголъи бицарав, къватӀибе бицарав чи. ГӀалайгьиссалам аварагас гъов къо ккараб мехалъ, гъов гӀаскӀу ватарав гъов къоги ракӀаде щвезабун, гьав чи какизе асхӀабзабазухъе виччачӀо. Гъосие гӀузруги бачана. Гьанже нилъ, нилъее бокьулареб, нилъее данде кколареб, нилъер мазгьаб рекъечӀеб, нилъер тӀарикъат рекъечӀев чи щив нилъеца гьавулев, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб? Щив нилъеда бихьулеб бугеб? Гьаб нилъее кӀудияб мисал буго, диналъул вацал. Гьелдасан ккола ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос жиндирго БахӀрейналда тӀад тарав хӀалтӀухъанас гъосухъе бусурбабазул балъголъи бицарав цо чи чӀван вугилан рагӀула ГӀумар асхӀабасда. Я ГӀумара, я ГӀумар, е, кумек гьабе, ГӀумарила, ахӀтӀилаго гъос чӀван вугилан рагӀула. Ас кагъат хъвала ГӀумар асхӀабас, ан вачӀайилан венус, БахӀрейн иркӀалда бакӀ. Щола. Гъоси гӀодо чӀола ГӀумар хечкив кодов ккун, нодолде борханила гъос. Дуца дов чӀварав чиясул хӀакъалъулъ бицин. Гъос абунила, я ГӀумарин, я амирал муъминин, абуна гъос, إنه كاتبهم بعورات المسلمين وهم أن يلحق بهم. Бусурбабазул балъголъи хъван капурзабазухъе кьунин гьас, капурзабазда нахъ регӀизеги дуе инеги къасд гьабулеб букӀанин, капурзабазда нахъ регӀизе. ГӀумар асхӀабас абунила, وأينا لم يهم. Нилъеца гъаб капурзабазда нахъ регӀизе къасд гьабичӀев чигӀаги щугьин нилъер рукӀарайилан. Гьес гьабуралъун бугеб жо хиянат букӀун гурени, жинца дур жакъа бетӀер къотӀилалина. Диналъул вацал, Фудайл ибн ГӀиядица абулеб буго, ахир заманалда цо къавм ваккилила, بهاتون عيابون, жидеца гӀадамазе бугьтанал лъолел, гӀайибал чӀвалел, فاحذروهم, нуж гьездаса рукӀунгел, нуж гьездаса цӀунейилан. فإنهم أشر الخلق ليس في قلوبهم نور الإسلام. Гьел халкъалъул бищун квешал халкъ бугилел, исламалъул нур гьезул рекӀелъ хутӀиларин. Аллагьас гьезул эхедехун щибниги гӀамалги борхиларин. Жагьлуялъул агьлу, хасго жагьилчи, гӀумруялъ мутагӀилзабазе накаби чӀварав, рукъу мутагӀилзабиги цӀалун гӀезавурав, исламалъе гӀоло дагӀват гьабулаго гӀумру гьесие кьурав чи, мунафикъила абун гаргадизе вихьараб мехалъ бищун захӀматаб, ракӀалъе захӀматаб жо. Наоборот, гъов чиясул хӀакъалъулъ гъов гаргадулев, гъодинав гӀилмуялъул агьлуялде гаргадулев чи гъов вугила абулев мунафикъ имам ШафигӀияс. Щибила абулеб бугеб? «Ал-инкару бигъайри гӀилмин мин аъла макъаматин нифакъ, бал гьува нифакъу куллугь». ШафигӀияс абулеб, гӀилмуги гьечӀого инкар гьаби, бищун нифакъалъул бищун тӀасияб тӀабакъаялдаса бугилеб, тӀасияб гьаб жоялдасан, макъамалдасан ккола гьеб, гьеб нифакъ тӀолабго нифакъго кколебилан. Гъов гӀалимзабазда инкар кколев чиясда, ле, мун гӀалим вуги? Гьалеха мун мунафикъ вугила хъвалеб буго ШафигӀияс. Диналъул вацал, хасго мутагӀилзаби, чӀахӀиял гӀилмуялъул бетӀер хъахӀлъарал агьлуялдасан буго нилъее пайда щвей. ГӀабдулла бин МасгӀудица абулеб: «Ла язалу ннасу бихайрин ма атагьумул гӀилму мин къибали акабиригьим, фа иза атагьумул гӀилму мин къибали асагъиригьим, фазалика хӀина гьалаку». ГӀадамал лъикӀлъиялда, гӀатӀилъиялда, диналъул гӀатӀилъиялда, лъикӀлъиялда тӀаса унарила, гьезухъе гӀилму чӀахӀиял агьлуялдасан бачӀунеб бугеб мехалъ. ГӀисин лъималасан гьезухъе гӀилму бачӀараб мех, гьеб заман бугила гьел гьалаклъараб мех. Ибну Къутайбатида абулеб, щай гьаб гьадин бугеб? Щайгурелъул гӀумруялъул кьер цӀикӀкӀарал, гӀумруги барал чагӀазе хъулухъги, хӀалтӀиги, дуниялалъул боцӀиги гьезие гьелдаса мугъ рехарав вукӀунила. Гьеб хъулухъалъги, хӀалтӀиялъги, гьеб дуниялда гӀадамазда гьоркьоб бугеб цӀар тӀалабиялъги къварагӀун букӀунарила гьел чӀахӀиял агьлуялъе. Гьал гӀисинал агьлу, гьел хъулухъалъги, цӀар тӀалабиялъги, дуниялалъул жидее боцӀи-малалъги гъоркье рехолел. Гьелъ жалгоги гъоркье рехун, гьезул хадур ругел агьлуги гъоркье рехолилан. Диналъул вацал, гӀилмуялда гӀамал гьечӀогури гъозулила абула цо-цо чияс. БукӀинлъигӀун щибила гьезул гӀилму, гӀилмуялда гӀамал гьечӀилан. Гьедина халкъалъул ШагӀранияс хъвалеб ГӀугьудул МухӀаммадияда: «أخذ علينا العهد العام من رسول الله أن نبجل العلماء والصالحين والأكابر ولو لم يعملوا بعلمهم». Аварагасдаса босараб къотӀи бугила абулев ас. Нижеца гӀалимзаби, лъикӀал агьлу, чӀахӀиял агьлу кӀодо гьари гӀилмуялда гӀамал гьечӀел ратананиги гьел. «ونقوم بواجب حقوقهم ونكل أمرهم إلى الله». Гьезие кколеб хӀакъ, гьезие кколеб адабалъул рахъалъан нилъги рахъун чӀезе, гьезде аги Аллагьасдаги гьоркьосеб жо Аллагьасдаги тӀамун тезе. «فمن أخل بواجب حقوقهم من الإكرام والتبجيل فقد خان الله ورسوله». Щив чи ватани гьезие кколеб хӀакъ, гьелъул кӀарчанлъи гьабурав, я кӀодо гьариги, гьезул хӀурмат гьабиги, гьезул адаб гьабиги, гьев чияв вугила Аллагьасеги аварагасеги хиянат гьабурав чи. Щай, хӀакълъунго гӀалимзаби аварагасул наибзаби ругила ракьалда ругел, аварагасул шаргӀ баччарал чи ругила, гьел инжитари кколила, гьеб аварагасде бахунила. Гьеб жоги куфру бугилаха. Диналъул вацал, нужецаго хӀисаб гьабе, имам ШагӀранияс хъвалеб буго, дуцайилаха цохӀо абураб рагӀи, гӀалимчи какун, гӀумруялъ гьабураб гӀибадат гьелда данде бахунарила махӀшаралъул къоялъ. Нахъеги хъвалеб буго гъос: «وعظم كل شيخ أو عالم حال فرار الناس عنه وإياك ازدراءه فإن ذلك حرام». Дуца кинабниги гӀалим, шайих кӀодо гьаве гӀадамаз гьев рехун тараб заманалда. ГӀадамал гьесдаса лъутараб заманалда дуца кӀодо гьаве, дуца гьесул хӀурмат гьабе. ХӀакълъунго гьев, гьесул адаб те, гьев инжитави, гьеб жо хӀарамаб жо буго, диналдаса бахъараб жо буго. Гьеб хӀалал гьаби, хӀатта куфру бугила хъвалеб ХӀасан Басрияс Сифрул Аснаялда. Гьеб жо хӀалал гьаби куфру бугила. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб жакъасеб тӀоцебесеб букӀараб жо гуро, гӀалимзаби какиги, гӀалимзабазда гӀайиб чӀвайги. Дов ГӀали асхӀаб какун толарого, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизде щвезегӀан каканила дов ГӀали. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица ургъел абунила, я кингӀаги дай гӀадамазда гьоркьо гьаб жо лъугӀизабилейилан. Гъос ахӀанила цо ягьудиязул кӀудияв, гъозул бищун гӀибадат гьабулев гӀачи, жинде дуда хӀажат буго, пуланаб рузман къоялъ мун вачӀине ккола мажгиталде, жив хутӀба гьабизе тӀаде вахъараб мехалъ дуца абизе ккола, жиндир хӀажат бугин дутӀейилан. ГӀадамал лъугьин дутӀе гӀодо чӀезавин жинца тейила абила. Дуца абе, жив вачӀун вуго дур яс гьарун жиндие. Жинца абизе буго, жив бусурбанчи вуго, мун кафурчи вуго, кин дуе гьеб бегьулеб? Дуца абила, нужеца ГӀалие кьунагури, нужер аварагас ГӀалие кьунагури яс. Нужеда аскӀов гъов кафурчиги вуго, гъосие кьезе бегьарав, жиндие щай кьезе бегьулареб яс? Вахъуна, абула, рузман къоялъ тӀаде вахъун, гьаб куцалъ лъугӀунила гьаб къапила ГӀали, ГӀумар, жахӀалго тейила абулила ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазиз, жавго тейин, жавго тейин. Гьанже абула гъос, щай жиндие кьезе бегьуларев? ГӀали асхӀабасул хиралъи бицин лъугьунила ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазиз. Вагь, нужеда аскӀов кафур вугогурев? Нужеца гьесие нагӀана кьолагури минбаралда щинаб рузман къоялъ. Гьесие кьезе бегьарав, жиндие щай кьезе бегьуларилан абуна гъос. ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазизица: «ولن نلعنه بعد اليوم أبدا», жакъаса хадуб тӀокӀаб киданиги кьезе гьечӀин гьесие нагӀана. Гьедин абун, хутӀбаги гьабун, нагӀана кьей ГӀали тараб мехалъ ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазизица кӀудияб ахӀи бахъана мажгиталда жаниб, суннат танин дуцайилан. ГӀалие нагӀана кьей халкъалъ суннатлъун ккун букӀун. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас гӀелмуги, гӀелмуялъул агьлуялъе хӀурмат гьаби, адаб гьаби, гьезухъа пайда боси Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.